Hey, gooden Morjen aula, waut es vondoag? Vondoag es de 25. Dezemba en 2019. Een sea scheena Morjen hia. Sitt bie sea schmock, wua een Deel Menschen wudden sajen, vondoag es Wienachten. Wienachten. Jo, Wienachten zemorjes. Ekj well vondoag von een Dinkj een bät räden. Weetst, doa wia eene Jeschicht, doa wia een kjlienet Kjint. Dee Lied jlikjen daut sea. Nu wia daut 1 Joa oolt. Nu wullen see een Jeburtsdach fieren fa daut 1 Joa Kjint. Un dan kjrieejen see sea väl Menschen han, daut es hia nu sea kolt. Soo de Menschen han sikj aula sea dikj aunjetrocken un komen see no dise Lied un dee wellen een Jeburtsdach fieren. Soo komen see doa aula nenn un trakjen sikj aula äare Wanichs ut, wäajen doa bennen es et maklich, un schmieten dee bloos aula rom de Däa doa opp dän Bad han. Un see stoaten, fangen see aun to spazieren un sent aula rein mootich un gaunz em Jia un opp eemol hastich dan froagen see: "Wua es daut Baby, daut Jeburtsdach, waut wie vondoag fieren dan?" Dan sajcht de Mama: "Daut es doa em Bad bennen." Dan gonen see kjikjen, dan es daut Baby doa jestakjt unja de Wanichs, waut dee doa han aula hanjekjlietat. Un daut es, waut ekj vondoag een bät well von räden. Weetst, de gaunz mieeschte Menschen, waut doa soo vondoag Wienachten fieren dan, dee fieren goanich Wienachten wäajen een Jeburtsdach. Dee fieren Wienachten wäajen äa ieejnet Goot. See wellen scheen gonen dan. Ekj see vondoag Menschen, dee wellen utfinjen, wäa de baste Jeschenkja kaun jäwen. Dee wellen sajen: "Ons Kjint woat daut baste Jeschenkj han. Ons Kjint woat daut dieeschte han. Wie woaren daut baste han." Menschen gonen sikj deep en Schult nenn, bloos wäajen Wienachten. Weetst, de gaunz mieeschte Menschen, waut sikj henjen dan, waut sikj äa Läwen nämen dan, daut es rom fuaz no Wienachten. Wan dan seenen see, woo väl Schult see sikj jemoakt han, un dan kjennen see nich handlen, dan nämen see sikj daut Läwen, because see han sikj opp dise tietliche Dinja jesat. Soo, ekj well die vondoag froagen: Waut deist du vondoag? Wua hast du diene Tiet hanjesat? Ooda waut deist du, wan du die een Jeschenkj vondoag deist jäwen? Wuarom deist du daut? Na, wurscht veleicht sajen: "Na, ekj doo daut wäajen ekj denkj aun, waut Jesus, dee deed Jeschenkja jäwen, un nu doo ekj daut uk." No, nich soo leicht, waut Menschen aundre Jeschenkj jäwen, sajen: "Ekj sie soo dankboa, waut Jesus fa mie es jebuaren, ekj woa die dit Jeschenkj jäwen." No, dee jäwen dän een Jeschenkj, dee wellen wiesen, waut see han, okay? Menschen wellen wiesen, waut see han. Sajen, wäa daut baste Jeschenkj kaun jäwen, wäa daut mieeschte kaun jäwen, un am toom äa Nomen opphäwen. Weetst waut, wan wie waut wellen jäwen, dan woa wie doaraun denkjen, wuarom wie daut jäwen. Dan wie doonen daut jäwen, un wie sent dankboa, waut Jesus jedonen haft, oba woa wie ons nich emma compare met näakjsten Mensch. Sajen, wäa daut baste kaun jäwen, sajen, wäa daut schmockste kaun jäwen, sajen, wäa daut kaun jäwen, waut de Menschen woaren ons jlikjen. Woa wie soo, waut dee woaren Jesus jlikjen, okay? Ekj docht, daut mott een kjlien bät sajen, waut wie woaren nich ons tietliche Dinja, ons opp dise tietliche Dinja saten, woa wie ons opp Jesus saten. Gott sie met die un hab eene scheene Tiet wieda. Un woa wie seenen, waut wie wieda woaren han.